Naami, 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 naami. Erinnat tusaqqoornartut ulluinnarnilu inuunitsinnik tunngasunik imallit Siiva Fleischerip taalliorlugillu erinniarai. Aallakaatitassianilu immikkoortuni marluusuni Siiva Fleischer ilisaritissavarput. Uanilu aallakaatitassiami Siivap meeraanera aamma nipilersornerup erinarsornerullu silarsuaanut appakaakkiartornera tusagaqarfigissavarput. Tassa sivisoorujorujorujorujummik tusarnaartarpagut taamani nipilersarpaluttut. Ilaatigut uanga sinisissuunga. Aajuna Anda, aajuna Pederujuk, aajuna Kaaleeraq, aajuna Siiva Fleischer Sikasakkut erinarsortuattut ilisimalluagarput 60-inik ukiulik 1985-imi Sikasakkunni nipilersortartut allat peqatigalugit nuuteeqqamik saqqummersitseqqaarput taallugu Sikasa. Ullumikkullu nuuteeqqat sisamat saqqummersinnikuuaat taallallu amerlanerpaartai Siivap taalliaralugillu erinniarai. Siivalu imminut ima ilisaritippoq. Tassa kuissuteqarpunga uanga Sivert Knud Fleischer. Tassa immaqa arlaatigut siulikka taamanna ateqarsimammata, angajoqqaama taamanna atsersimavaanga. Kisianni ulluinnarni Siivamik taaneqartarpunga. Siiva Fleischerimik immaqa taamatut taaneqartarnera sungiusiinnarnikuuara. Una Siverti imanna annertunerusumik atortorsuunngilara. Ilulissarmiuuvunga, Ilulissani 1959-imi inuuvunga. Anaanaga Qaanaaminngaanneerpoq. Qaanaami inunngorpoq. Taava ataataga Ikerasammiulluni. Kisianni Ilulissani nuunnikuupput tassalu uanga Ilulissarmiuussutinga. Siiva nulianilu Line Roman Hansenilu ukiorpassuarni tassa ukiut 30 sinnerlugit inooqatigeereerlutik pingasunillu qitornaqalereerlutik siorna katipput. Ungasinngitsukkut 21. december, imaattoq 2019-imi katippugut maani Nuummi oqaluffimmi. Ukiorpassuit aappariissinnarluta, ukiut qassit 30-aanerpat. So. Tassa aamma meeraqarpusi, qitornaqarpusi. Qassiniuna qitornaqartisi? Pingasunik qitornaqarpugut, angajullequserput Malumi ateqarpoq. Maaniippoq. Maani ilinniarluni naammassilerpoq. Erneqarpugut Mika. Mika Københavnip massakkut universitetimi atuarpoq. Taavalu nukarlequterput Maja. Tassa 13-iinnarnik massakkut ukioqarluni. Tassa nikingaatsiarput. Ila. Tassa taanna nuannarisorujuarpoq. Siivap Linelu qitornai nipilersornerup tungaatigut soqutigisai Siivap kingusinnerusukkut oqaluttuariumaarpai. Meeraanerali uterfigeqqilaariarutsigu. Tassa Siiva qatanngutigiinni arfineq-marluusuni akulliuvoq. Qatanngutinilu ima ilisaritippai. Tassa qatannguteqarpunga arfineq-marluuvugut. Makkak angajallersarput, taava Paapi, taava uanga, taava Kali, taava Paaliit, taava Suaasaq inuuterlu. Tassa qatanngutigiit taakkua arfineq-marluk. Siiva Ilulissani peroriartorpoq. Aatakkuili Ilimanami najugaqarput. Taamaammat meeraallunili angalasarsimavoq. Meeraagatta uagut soorunami Ilulissani peroriartorpugut. Kisianni aamma Ilimanamiittarpugut. Aatakkut Ilimanamiimmata taamanikkut aasiit ilaanni Ilimanami aasarsiortarpugut. Aamma atualaarnikuuvunga Ilimanami. Kisianni peroriartorpunga aamma Fredericia-miittarnikuuvunga. Tassa qaammatit pingasut Fredericia-mut ingerlatittarallarmatigit immaqa aamma suli taamaattarput. Fredericiamiippunga qaammatit pingasut, taava kingornatigut ukioq ataaseq aamma Fredericiamiillunga angajoqqaarsiaqarlunga. Tassani aamma soorunami peroriartorpunga. Kisianni immaqa inersimasunngoraluarlunga aamma ukiorpassuit Aarhusimiinnikuugama aamma Aarhusimi peroriartorpunga, taava immaqa taamannak oqarsinnaavunga. Tassa misilittagaqarpassuaqarpunga Aarhusimi. Taava oqaannaraanni. Qatanngutigiit arfineq-marluk angajoqqaallu imissaqartariaqartarput. Siivap meeraalluni imertartarnini ima oqaluttuaraa. Imertaloortarpugut soorunalimi taamanikkut ila imatut kuinnartumik imeqannginnatta. Tassa imertartittarpaatigut annertuumik ukua meeqqat arfineq-marluk ila imermik atuisartussaagamik soorunalimi imertartortarpugut. Tassa qinngarnaqutaa imertarluni taamannak illuni tikillugu majuartarfinnullu pilluni orlulluni suna tamaqqeqqinnaaq kuillugu ila. Taava aallaqqaataani. Siivakkut meeraallutik illup iluani ilaqutariiullutik najugaqatigiipput. Aperaaralu qatanngutigiiullutik meeraanerminni kammagiiginnartarsimanersut. Naamik soorunalimi taamanna amerlatigaluta ila taamalu aamma assigiinngitsigaluta ila isumaqatiginngittartorujuuvugut. Kisianni tassa uanga immaqa qatanngutinni qanigisakka annertunerusumik Kali Suaasarlu. Taakkua immaqa uanga tupajaa innerugami sukkut arlaatigut naluara taakkua annertunerusumik ila atassuteqarfiginiartarpakka aamma ullumikkut aamma soorunalimi arlaatigut meeraanitsinni immaqa misigisartakkagut arlaatigut assigiissinnaammata sukkut arlaatigut. Arlaannik qujanarsinnaasumik meeraaninni eqqaasaqarsinnaavit? Tassa qujanartorpassuaqartarpoq. Ila. Uanga meeraagallarama assupilorujorujussuaq papasuugama. Ila. Allatut ajornartumik tassa ilaatigut ingasappallaaleraangama pituttorlunga pisarpaannga. Tassa anuerukkami ingerlaannavillunga sumut arlaannut tassa pipallassuunga. Sissuernartorujuugunarpunga uanga taamanikkut meeraagallaratta. Aa. Papasoq. Aappi. Aallaamalaartoq. Aa, assorsuaq aallaamasoq. Ilulissat perorfigisani 18-19-inik ukioqarluni qimappaa. Ullorlu taanna ima eqqaamasaqarfigaa. Eqqaamavara taamanikkut imaattoq Ask Højskolimut aallariartorlunga. Taannaana eqqaamasariga, sukkut arlaatigut suna pinerpa. Tassa Ask Højskolimut ingerlalerama ukua Fredericia-miittut angajoqqaarsiakka imaattoq tusarliuteqqaarlugu Qallunaat Nunaannut ingerlaniarlunga aallarpunga. Taava Billundimut periarama immaqa arlaatigut naluleriarakku bussi sumiittoq taxarlunga Fredericia-mut. Taamanikkut akisugaatsiarpoq. Kisianni tassa eqqaamasarpara taanna aallariartornera Qallunaat Nunaannut tikinnera. Taava ikiorpaannga Ask Højskolimut ingerlanissanut. Ilulissalli qimavinngilaa. Tassami atuanngiffeqaraangami tikittarpaa. Taamaattorli Ilulissanukartarnera akuttortikkiartorsimavoq. Tassa taamanikkulli Ilulissat qimappara. Ila imanna qimanngikkaluarlugu kisianni tassa angerlarsimaffigiunnaarlugu ila kisianni soorunalimi aasakkut tikittarpunga. Taamanikkut imaattoq aasat tamaasa soorunalimi tikisitaasarpugut ila atuarneq pissutigalugu. Aamma ullumikkut taamaattoq. Kisianni tassa aasaannakkut arlaatigut ukiup ingerlanerani tassa taanna tikittarneq aamma milliartuaarpoq. Taavalu uanga Aarhusimiunngorpunga ila. Aamma peqquteqarpoq soorunalimi Aarhusimi ilinniarninni sukkut arlaatigut ingerlalluarneq taanna pigiunnaarnera eqqarsaatigalugu ila taava bilitsissannik tunisarunnaaraminnga. Taava taamaalilluni unikkiartorpoq. Aamma taanna takornartaagunanngilaq ilinniartoqqissuarnut. Siiva inuusuttuaraallunili Danmarkimut atoriartorluni Ilulissat qimappaa. Kinguninnguanilu nipilersornerup silarsuaanut annertuumik appakaakkiartorpoq. 79-imi, 78-imiunngikkuni qimappara Ask Højskolemut ingerlallunga. Taava Ask Højskolemeereerama HF-erlunga aallartippunga imaattoq Aarhus Statsgymnasium tassani. Taava tassanngaanniit immaqa oqaannaruma nipilersornerup iluanut iseriartorpunga annertuumik. Ila taavalu soorlu makkua atuagassaagaluit immaqa tunillutinneqartut taamatut oqaannaraanni. Uani 2006-imi KNR Music Awardsertoqarmat Sikasakkut appisimaaramik atorpaat Miki. Erinnami tassani Siiva taalliortuullunilu erinniortuuvoq. Aperaaralu misigissutsinik aalajangersimasunik misigissuseqarnersoq Miki taalliarigamiuk. Misigissusaagunanngilaq imatut kisianni immaqa isigisaaneruvoq. Ila. Qanoq ittugununa uagut ila taamanikkut soorlu ilinniartuullutalu, ilinniarpallaaratalu, nipilersortarlutalu, arlaatigullu festivalilluta immaqa pilluta ila taamanikkut. Taamatut uagut inuusuttuaraavugut taamanikkut. Ila. Aamma immaqa qanoq oqassuunga. Inuusoqatigut amerlasuut taamaapput. Taamaattumik Miki tulluartuuvoq uatsinnut. Aperaaralu taallaq taanna sooq taalliarisimaneraa. Immaqa imaassinnaavoq uanga, ila. Taamaalluarsinnaavoq aamma imaassinnaavoq alla, ila. Kisianni tassa inuunerput taamanikkut inuusuttuaraalluta aamma taamatut isikkoqarsinnaavoq, ila. Pinngitsoornani tamatuma tungaatigut imaqarpoq aamma tassanngaanneerpoq, ila. Imaassinnaavoq uanga, imaassinnaavoq allat, imaassinnaavoq taamanikkut inuusuttuaraangallaratta, sualimmi immaqa Aarhusimiitilluta qanoq innerput eqqartoriga, ila. Inummut aalajangersimasumuunngilaq. Ilaana, suu taamaanngilaq. Carsten Sommer taanna oqaluttuassartaa sukkuarlaatigut. Nuuteeraq Miki K's Tunuusuaq 1988-imi saqqummertoq qulinik erinaqarpoq. Taassuma iluaniippoq Iterpunga. Siivalu ima aperaara. Nuannarineqarluartoq ilagivaa uanga aamma nammineq nuannarilluagara Iterpunga. Taanna taallaq qanoq oqaasissaqarpa ilinninngaanniit? Aa. Takkuulliaas. Taannaana nuliani taalliara. Tassa nuliamaani taanna erinarsuutaa. Taamanikkut naapeqqaarakku ukiorpassuit qaangiupput taava imaattoq. Kisimiillunga Aarhusimi kiilerikasimmi ineqarlunga allatullu taanna sanaajuvoq. Immaqa maqaasinermi sukkuarlaatigut peqalaarluni ila immaqalu inuunerlunnerulaap iluaniillunga ila sukkuarlaatigullu taamaaliorlunga ila tassa taassuma immaqa. Nuliannut pigitippat. Aappi. Ukiut 30 sinnerlugit taallat taakku allallumi nuannarineqarluarput. Taamaammat inuttaa aperaara taallat taakku ulloq manna tikillugu nuannarineqarluarumaartut ilimagereersimaneraa. Soorunami naamik. Aamma nalunngilarput taamatut saqqummersitsilluni imaaliallaannaq tammariaannaappat allat ila taamatut nutaaliortuaramik. Kisianni tupinnaqaaq uanga pigisarpara taanna. Sukkuarlaatigut aamma inuusuarsuit ila tusarlugit taakkua nuannarisarmatigit. Uanga pigisarpara taakkutitaa. Siivap meeraanera uterfigeqqilaariarutsigu. Ilulissanimi angerlarsimaffimmi nipilersorpalaaq tusarsaasarsimavoq. Taamaammat meeraallunili nipilersorpalaaq Siivap ilitsoqqussaraa. Tassa anaanaga ataatagalu nipilersortarput, anaanaga pattallaqqilaartorujuuvoq. Aamma ataataga guitarertarpoq, aamma guitarillaqqilaartorujuuvoq. Tassaana meeraalluta immaqa nipilersornerup tungaatigut annertunerusumik imannak kaammattorneqanngikkaluarluta tusaallutalu ila takusaqartaratta soorlu inuit anaanakkut ataatakkullu nalunngisaat uatsinnut iserlutik, nipilersuuserlutik ila, ilaatigut nuttugissaq guitarit eqqaamasarpara aamma kontrabassersuaq. Taamaattorsuaq sania pigaangatta isigisarparput angingaarmat. Siiva nipilersornermik erinarsornermillu ilinniartinneqarlunilu kaammattorneqanngilaq. Tassami angajoqqaavi nipilersuleraangata qatanngutigiit innartitaasarsimapput. Ilaatigut uagut innariartortitaasarpugut, ilaa tassa innariartortarpugut ineerannguamik, tassa amerlasoorujulluta taamatut, taamanikkut taamaakkami pissutsit, ilaa ataatsimoorluta ineqanngilagut kisianni taamatut ataatsimut ina. Tassa natermut innarluta siutigut natermut imaalillugit tassa tusarnaarniarsarisarpagut. Tassa sivisoorujorujorujorujussuarmik tusarnaartarpagut taamani nipilersarpaluttut. Ilaatigut uanga sinisissuunga. Nipeqaraluarpoq kisianni imannak nipaqanngilaq, kisianni taanna erinniutigalugu taalliutigalugulu atornerusarpara. Siivap nipilersortartuunera erinarsortartuuneralu angajoqqaamineersuuginnanngitsoq nammineq oqaluttuaraa. Tassami Danmarkimi 70-ikkut naasoq ukiinermini guitarimik atueqqaartalersimavoq. Tassa taanna guitari misilittarittaarlugu pivara, patiffinnguit marluk ilikkarniarsaralugit taamatut ilaa. Taava assut taakkua patiffiit imaaliuleriarakkit nuannersigami. Taava taamaalillugu tassa taanna guitari aallutillattaalerlugu pigami tassa ilaatigut tassa angajoqqaarsigama orimininnguamik tunisaraminnga, lommepenge ilaa taamatut. Taava ataatarsigama oqarfigilerialleqaanga, taakkua katersorukkit taamatut sivitsigisumik, taava uanga guitaritaarnissannut affaa tunniutissavara. Ajornaqaaq. Tassa taamanikkut eqqaamalluippara, imaat, nipilersuutaarniarfimmut ingerlattuta elektriske guitarit taamaattut. Isiginnaarlugu assut pilerittakkama ataatsimik elektrisk guitarimik, Ekomik atilimmik. Taava taanna tassami neriorsoramigami allatut ajornartumik ikiortariaqaramiga ilaa pisiaraarput. Tassa ajornaq tassa Ilulissanullu taanna oqqullugu taamanikkut. Tassa taanna guitari atorlugu Ilulissani nipilersortalerpunga. Tassa taamaalillunga tassa aamma pinngitsoornani ilaa taanna nipilersornerup tungaatigut soqutigisara aamma Fredericia-minngaanniit arlaatigut attuumassuteqarpoq. Taallarpassuit, erinarpassuit, nipilersornerpassuillu Siivap inuusuttuaraallunili misilittagarilerpai. Puiuikkiussaqarporli. Eqqaamanersaagunarpara klubbimi Ilulissani nipilersoratta taamanikkut. Ukua nipilersoqatigisakka tassa Juansi Mølgaard, Arne Fiskari, erneeraagaluaq Markussen. Taavalu Kali uangalu, taamanikkut eriluara, eqqaamanngilara ilaanersoq. Tassa Haikkormiut taamanikkut aamma nipilersoqatigisarakkit. Taamanikkut soorunami allamik ateqarpugut. Ateqarpugut taamanikkut Juansi Mølgaardip atsernikuugaatigut Lazy Fools. Imaattoq eqiasuttut iluarpianngitsut, ila. Tassa taamanikkut klubbimi nipilersornerput taamanikkut eqqaamalluaruttorpara. Taamanikkut assut pissangavugut uanga. Tassa taamaappormi, pissangasarpugummi, ila. Siiva aperaara qanga erinarsorneq pimoorullugu aallartissimaneraa. Nipilersuummi sumi arlaannik aallutaqarneq uannut annertoorujussuarmik erinarsornerup tungaatigut isumaqarpoq ila, erinarsorsinnaanngilaq uanga nipilersuuteqaraanga ila. Tassa immaqa taamanna oqaannaraanni, nikuillunga nipilersuuteqarnanga erinarsoraluaruma tusarniittorujorujuk, aamma ilaatigut soorunami tusarniittarpoq ila guitareraluarlunga. Kisianni tassa taakkua marluk, erinarsorneq arlaatigullu nipilersuummik, uannut attuumalluinnarput. Erinarsorniaruma kisianni nipilersuuteqarlunga ila. Taamaattumik taamanikkut guitarimik aallussilerlunga pileriarama aamma nipera ilaavoq. Ila. Taamaalilluni tassa aamma ineriartorluni ila. 2003-mi pisiaraara. Kisianni Allanik aamma guitareqarpunga. Siivap nipilersortartunngorneranut inuk ataaseq sunniuteqarsimaqaaq. Annertuupilorujussuarmik Ilulissani taamatut nipilersoqattalernerni sunniisimavoq tuluit erinarsortartuat, Deep Purpleikkut erinarsortartuat, Ian Gillan, taamanikkut Deep Purpleikkut assut tusarnaartaratsigit ilaa. Taanna uanga arlaatigut nuannaralugu sakkortugaalugu taamannallu periuseqarnera nuannarigakku ilaarniartalerpara ilaa. Tassa taamaalillunga aamma tassuunakkut sukkut arlaatigut ineriartortinneqarpunga imaattoq issuaanikkut ilaa. Immikkoortup aappaani Siivap nipilersortarnera itinerusumik tusarfigissavarput. Aammalu siunissami pilersaarutai tusagaqarfigissallugit.